Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, buat jang-jang gue nih yang mungkin lagi kebingungan di mana nyari perabotan-perabotan Betawi, segala pangsi, segala ondel-ondel, segala tetek bengek. Ini longokin di mana nih, ada Cang kita nih. Di apa, Cang, nama tokonya? MSC Pangsi Betawi Satu Babakan. MC Pangsi Betawi Satu Babakan. Lo kapan-kapan kemari, ntar kita markipi di warung Cang gua ya. Siap.